Pemirsa, keberadaan CCTV nang berfungsi memantau oknum warga membuang ratik di wadah pembuangan ratik nang sudah ditutup di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah mendapat keluhan warga. Ada tiga kamera CCTV nang terpasang untuk memantau, namun keberadaan kamera CCTV ini dinilai kada menghasilkan solusi nang baik, bahkan kada membuat efek jera bagi oknum warga nang masih saja membuang ratik di pertigaan Jalan Veteran ini. Keberadaan CCTV nang berfungsi memantau oknum warga nang membuang ratik di wadah pembuangan ratik nang sudah ditutup di kawasan pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah mendapat keluhan warga. Adi, salah seorang warga nang tokonya berada kada jauh dari bekas wadah pembuangan ratik, wayah takon di Prima TV baisukan Jumat 3 Maret 2023 memadahakan, ada tiga kamera CCTV nang terpasang untuk memantau bila ada warga nang membuang ratik di kawasan tersebut. Namun keberadaan kamera CCTV ini justru kada menghasilkan solusi nang baik, bahkan kada membuat efek jera bagi oknum warga. Selain itu, masih saja membuang ratik di pertigaan Jalan Veteran ini. Adi meminta pemerintah kota untuk lebih serius untuk melakukan pengawasan di bekas wadah pembuangan ratik ini, supaya Banjarmasin menjadi kota nang barasih wan nyaman. Adi mengaku kecewa lantaran kadada tindakan nyata dari pemerintah kota pada oknum nakal nang membuang ratik di wadah ratik nang sudah ditutup tersebut, sehingga seolah-olah keberadaan CCTV di kawasan ini kadada fungsinya. Biasanya kalau memang kapasitasnya cukup, pagi sudah dibersihkannya. Mungkin ini karena kapasitasnya berlebihan, jadi tersisa. Nah, biasanya kan dari Kelurahan Melayu sendiri ada di muka IKIP itu mobil sampah. Kalau sudah selesai malamnya biasa standby di sini. Mungkin kapasitas sampah terlalu banyak, akhirnya kada cukup, tersisa. Wah, sangat mengganggu, baunya luar biasa. Apalagi kita kan bersebelahan langsung. Kalau sudah kena hujan, anginnya bertiup ke tempat kita, bau. Bau banar. Sayangnya lagi, hanya karena beberapa orang oknum yang tidak peduli, akhirnya kan Adipura kita lepas. Nah, inggih. Sayang, jadi seluruh kota Banjarmasin yang kena dampaknya. Untuk CCTV, CCTV-nya waktu itu diinformasikan jalan. Jalan aja, Pak. Ada pengawasan, bahkan kan kami ada kasih listriknya. Jadi ya hanya sebatas pengawasan, tindak lanjutnya belum tahu. Belum tahu, inggih. Adi mengajak warga untuk bersama-sama menjaga kehidupan kota Seribu Sungai ini dengan membuang ratik di wadah nang sudah ditentukan wan disediakan oleh pemerintah kota.